Fe icipweshi mwe makombe ya mfumu konse kuntu bafyantamina nge nama meno tulemisengela mukwai kuku mwe babili ba mfumu kwino programu ya ntambi shesu pamo nga pe lupopo natufyantama tuleti fe icipweshi mwe makombe ya mfumu pamo nga pe nge fyo mwaishiba ukuti ati neumiletelako ino programu ne kalume wa calo Elvis Mwansa Pelibat mwana cipetu wa cibili ndeti kuku kabili icipweshi mwe makombe ya mfumu. Nge fyo mwaishiba ukuti ati nshenda neka, bati ati nshenda eka musha wa nshila. Kaya amano uli weka tashinga koshi mukwai kabili uno umo tausalanda. Ninkwata icimbusa bashikulu ba Patrick Chabu Kalyondo. Mwesenipo kuli program. Sencho mukwai ba Mwansa wesu kabili chungulupo mukwai mwebekela chalo. Chapeka twakwata ishuko lya kuba na ba Prophet Martin Sulwimba ukufuma ku lukuta lwa Pentecost Holiness Association uh, muno musumba wa Lusaka kulya ku ncende ya John Leng. Mwesenipo kuli program. Twatotela sana ba mwenkombe sha mfumu naifwe tuletotela pa mulimo mulebomba Lesa mupale sana. Ntamukwai. Ba mama Edna Yumba. Mukwai. Mwesenipo mukwai kuli Eya program. mukwai natotela mukwai twatasha mwe bekala chalo mulekutikisha mwandini abatemwa iyi program baleposa kwa mano bambi batila fye bamona bashimya nokushimya abo mulandu wabo kubaleka fye mwe basekelamo mulekonka. Ntamukwai ndesubila mu nshita ya mfumu Yesu Kristu kwali abamusumine n'abamukene. Eh, Ndesubila cali ba pakati kesu ngo buntunse. Eh, bashikulu ba Patrick Chabu Kalyondo. Nshimingana bakwata kwa mashiwi ya ntanshi. Mukwai amashiwi ya ntanshi kubekala chalo bonse na kunsaka ino saka ile yafwa abantu mu mano kuti abantu baleenda bwino mu chalo baleba abamano nokuti amanda abantu n'emikalile yabo filebe fyatunguluka. Tuletotela kuli mwe abatwalile okutumfwa kaina mwe baletutumina amafoni tuletotela sana pitilisheni chiletupele enkosho shakuti chachine muleumfwa kai mulekutika mukulanda kwesu fisungeni pantu fyene filina okumyafwa mu mikalile yenu. Elo mukwai chintu ningalandako mwensaka mwansa wesu nensaka yonse eli pano Mukwai. chakulanda ku chalo okutira yose ichalo tachikala bwino apali fye omuntu ponse fye pafwile okuba entungulushi umuntu taitungulula awe Mm. kwena bonse twalikwata amano nomba bonse teti tube intungulushi pamukumo fye aa Mm. ichi ichi chonse bonse bana bakwa Lesa bena Kristu te bonse bengaba bashimapepo te bonse bengaba bapasta te bonse bengaba bayoda ni bamo bamo ifyo fine fina mu chalo teti bonse tube bakateka ngo bengateka omunanko ni chinani Mm. awe so nomba amashu yakwa Lesa yatwafwa mube na Roma chapter 13 Romans chapter 13 ukutira tulenakila bakateka elo mu mashiwi yamba nga twamukushimika kumbi uko kwa Paulo atile tupepele abali mu fifulo efya pamulu mukutira amapepo yachitilwe bakateka isha mfumu nabali mu fifulo fye fya ifiletungulula fwe bantu nse nomba nga chakutira umo pali abatale umfwa bwino nalwala echo chikankala nga bene nokuchisha kateka twalimwene bakateka bwesu ilyo balesefya nshiku ukusefya kwesonde lyonse ukwaba amayo fwe abafyashi besu palya pa pa 80th Mm. kushinga ni last Sunday mukwai e, tabaumfwile bwino iyo bantu chilepilwa okutira bantu nse nga ifwe bene nemitontonkanya fye ino ine twapusana fye amaka pantu nabakwata amaka ayakulanda ku chalo chonse at any time nomba nga balanda kuti nshile umfwa bwino tefyakutwala kwa mapolitics awe kubapepela tulepepela bakateka wesu pakuti Lesa omwine alebika obumi busuma alebika omutende muli bene pakutira tutekwe bwino n'okutungululwa bwino mukwaye mashuti twingafisha ku chalo ayakutira tulepepelako bakateka besu ilyo lyonse twaumfwa kuti twaishiba okutira tabaleumfwa bwino n'okuchilisha ilyo bafuma apabuto okutira nshile umfwa bwino Mm. chishinka sana bufuma chumi ubo Mukwai. ichakuti bamo tatulanda nokulanda okutira nindwala Mm. uletina nga waisalanda ati yo ichilundwa chimwe ifi chilekalipa uletina okweba mukashi wobe chakalipira kwi kuti utwalilile fye filya fine filya fine mpaka utumuti ulenwa wasuka wapola no bakateka besu baisa So pabuta mukutira ati ibumba lya baletungira kateka kulya ku State House nabomba omulimo okalamba nga nshi wakwishibisha echalo kufyo kateka obumi bwako buli. ye mukwai nabe ukwishibisha echalo pakutira nabeshiba okutira Zambia chalo cha bwina Kristu kulingana nefwe tulanda bonse Mm. mm. mukutira nga tuli bena Kristu tulepepelako abali pabute abali pakutungulushi abali mu buteko abaletutungulula. Nababomba umulimo ukalamba sana. Tabatwebele ati twambye ukulandapo ifyabipa. Tabatwebele ati twambye ukususha, twambye Lishiku, ukuseka. kwani, Ah, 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 lishiku. Ni muntu nshi uwamano, imwe bamwanza. Muntu nshi uwamano wingasekera mukulwala kwa muntu. Ah. Ninshi uyo te muntu. Ninshi ni ndoshi. Iyo indoshi yawamako. Bantu imembu shimo moneni, imembu shimo shichita abantu. Ichakuti limo na Satana tekuti ashichite. Alapapa. Alapapa nokupapepe lyawo olulwe nawe. Umuntu nalwala wamba okuseka wachibika mu politics. No, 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 no. That's human. Sorry pakulanda echingereshi. Te buntu ubwo. Ubuntu kulangulukira mukwayi nokupepeshanya ukuthi bonse tumone kuti twaenda umutende mu Uh, Prophet Martin Sumbali mina muti mwapindikapo imonga makamaka ngamwe balefu makorokota okupeperako kateka uletungulwa echalo chesu cha Zambia ba kateka wesu ba Edgar Chagwa Lungu ngefe ba shiku ba chabuka lyondo pamonge chimbuso sokutati efe ni chipingo cha kwale salanda imwe muleti poshani. Awe bamwansa besunga ba Prophet Martin Silwimba eno okufuma ku lukuta lwa Pentecostal Holiness Association or PHA. Ndebikirapo amashu okulingana efyo ba chimbusa balandile bwino bwino ukupepa echintu fye a solution. Bible nga mwabelenga muli Psalms chapter 127 verse 1 ilanda utila nga chakutila Lesa teta akule ng'anda bakakula bakula fyapafye. Nga chakutila Lesa teta akule omushi bakakula bamushi bakula fyapafye. So kateka ni Leso watupela. So chilensakamika sana ine pakusanga kutila bambi finde umfuko kutila bambi kusanga bamba nokusekelako pakulwala kwa muntu. Bambi even nemfwa ya muntu bambi balasekela. Bible mumone even umuloshi ngafwa Bible yalilesha ati Lesa tasekela nangule mfwa ya muloshi. So te chisumo okusekela pa kulwala kwa muntu olo pa mafya ya muntu Lesa tasekela olo panono. Enchito Yesu yakupepela bakateka besu not one bakateka abantu bonse balepita mu mafya kulisha mfumwisha lekana lekana ama ministers ama MPs ama councillors ama doctors ama teachers pantu bantu mumone bamwasa doctor naye nalalwala. Ndishima pepo ndapokela ba doctor twabapepelela pantu inchito Yesu ya mspirit babombe chito ya kumubili physical part yotulanda bashima pepo na bena balebomba kunani bashima pepo bene tulalwala pantu tuli bantu so mapepo yalefwa ikwafi ndesubira amashu ya mfika sure bakalabesa kwabula kuposa enshita yacho fimashu mukwaya ankosho okupera sana sana kulya mukwai kuisano ku State House eno echalo chesu cha Republic of Zambia okupeperako kateka wa chino chalo bashikulu ba Edgar Chagwa Lungu ngefu bonse basokutati bantu fena bena mukwai kabiri ngefe chipingo cha kwalesa mukusokutati mule peperako abali mu butongoloshi kwabula kuposa enshita ba kanabesa mushipalo tulefa tuleshe pesa mbilo iri kumine pamifwalile ndesupiranga twamona okutila isonde efe lili mukwali ife chibebe mukwai kanshi abana balife mukwai nibakasuba miru miru mukwai chichite chite fye mukwai ero te bana beka tulemula okutati n'abakalamba ero te apeka tulemula okutati imifwalile yabipa ina mungu tashakwalesa kanshi chileshupa ukupusanya abali mu chebo chakwalesa temo abali mungu tashakwalesa na bala abantu abali mu isonde batufa kushupa okutati bushe nipesa kakobela ero bushe chinshi chabere chikankala okufwala ukusuma bushe okufwala kulondolola efinshi kanshi kwabula okuposa enshita echimbusa ba Patrick Chabukalyondo tufa tulondeko sana sana bushe pamifwalile chifwile chabashani ile tulende okutati umuntu afwile okufwala ng'omwana wa muntu. Natotela mukwai ba mwansa wesu kaina kuli mwebekala chalo bale kutika muri chino chungulo lero pansiku ya Mulungu asande nangu pasondo kulola kulu bali lwamifwalile ngesambiro limwaleta bakatungulula wesu ntanshitololeshe chinshi chilenga omuntu kuti afwale. Chinshi chilenga omuntu okufwala chinshi tufwalira ubwasuko buli fya pepi kuchingilira omubiri. Okay, umubiri tawalinga kwenda pambilibili iyo abafyashi besu bali mwedani tabalabembuka ba Adamu na ba Eva kwena balenda fye luno. Balenda fye luno nomba panuma yakuti ubupulumushi bwaingira pesonde olubembu lwaingira pesonde kwabe ensoni so umuntu ukufwala kufisa ensoni shakwe kwali befilundwa fimo ifishifwayo okumonekera pambilibili umutwe amatwi. Amenso, imyona, imilomo, umukoshi kuti fyamoneka pa mbilibili. Ifisansa, amaboko kuti fyamoneka pa mbilibili. Amolu ukuputukila umu ukuya kunshi uku kuti fyamoneka pa mbilibili. Nashako ifilundwa fimo ifishifwile kumoneka pa mbilibili. Nomba ubwafya ubulipo ubo tulelanda ukutila abantu baleenda citika wa bwamba mukwai cibemba te musalula. Mukwai. Ali fye ubwambe mukuti umuntu tafwile nangu nafilepauka. Amatanta tafwile kumonekela pa mbilibili. Inuma taifwile kumonekela pa mbilibili. Icifuba ulufumo tafwile kumoneka, umusana tafwile kumoneka pa mbilibili na fimbi vya. Nomba ciletupela ubulangulushi kai ciletupela amasakamiko kutila ifintu ibifwile ukufiswa efilemonekela pa mbilibili. Mulesanga ukutila we muntu uimine fye uwashila ku ng'anda, naupepa kuli Yehova Lesa obe, waisaisa mu basi, watendeka ukulabembuka mu matontonkanyo, pantu watendeka ukulamona ifintu ifyo ushifwile ukumona pa nshita ilya. Ukufwala mukwai mu bwipi njaswike ukutila kufisa insoni sha muntu kaili ukucingilila imibili yesu, te mpepo tufwalila awe. Pantu nakasuba mukasuba tulafwala, October tulafwala, inshita ya lusuba tulafwala, mu mainsa tulafwala. Nga tufwalile impepo kinshi mu October nga twende ubwamba? Tufwalile ukutila insoni shesu shimoneka awe. Intamukwa. Ndesubila bashikulu bachabwesi pamwe imonge chimbusa libe nshila isa kuli ba mama Edna Yumba. Ndesubila makamaka kuba nakula pali ndakai. Twesanga kuti twalikwatepo ishuko lya kuya ku chalo cha America. Ndesubila mulebukisha mu myaka ishishi bantu ilyo twaendele bonse. Ndesubila abengi bamona fila batamba pa bunkolanya. Sana sana limo bamona ifyo abangeleshi balefwala, file fya kutati limbi umuntu afwile ukufwala limbi alecita ifisela, na fimbi limbi bali kulya ku basambila kulya, mwalile imwene ifyacitike. Bena abana kula ilyo chaisa mu Zambia, fimwe ifya kufwala ifyo bafwile limbi bafwala kulya baleowela nangu balesamba, ifyo baisa nayafwala mukati ke town. Ndesubila limbi timwalandapo sana sana limo balanda ukutati limwe ifya kusendela ifintu pa mulu na fyena tafyawama. Imwe ngefyo mwaile imwena ilyo twaile ku chalo cha America. Eno kwisa mpano kutati abalensu balya ifyo bafwala balafwala fye bwino bwino ngefyo twaile imona. Lelo abana kula ilyo balemona filya balemona ukutati awe efyo tufwile ukufwala. Wasanga umuntu chafwile ukufwala limbi filya pa kusendama echafwile mukati ke town. Imwe muletiposha ninge chimbusa ifyo mwaile imwena. Lelo nokwampanya nefyo twaisasanga muno mu chitungu cha Africa. Twalile imwena kulya kuntu kulingana nomo mwalandila. Nomba kuti nayamba nga muli uyu musango. Nshita imo abasambi balepita bali na Yesu aini. Ichalo Zambia balanda ati it's a Christian nation. Nomba umuntu taba fye mwina Kristu kulanda fye ati kabiye wapusuka uli mwina Kristu. Awe, pantu Yesu muli Yohane 3 alelanda ukutila tebafyelwe mukufwaya kwa muntu nangu ku mwaume, awe, lelo spiritually ku mupashi. Nomba Yesu ale bamwipusha aba Farisei, cinshi abasambi bobe bapulila mu cishilano ca bakalamba? Na wabeba ukutila nga imwe cinshi mupulila mu mafunde ya kwa Lesa? So icabapo mu muntunse ikili conse icaisa icipya ufwile wacimika, wacibebeta, bushe ici cilengafwa shani nga kulola ku bwina Kristu? Nga ici cilengafwa shani mu mikalile yandi ngo muntunse? Ico ubwafya twakwata mwe nkombe sha kwa Lesa, mwe bana ba kwa Lesa, mwe bana ba mfumu ya mu mulu, emo mulandile fya ku twailemona ku fyalo fya bangeleshi. Tatupitulukamo mu mikalile yesu ngo lutambi lwesu nangu kupepa Lesa wesu kwine. Eco lingi kulesangilwa ukwashupa pa mulandu wa kuti tulesenda filya fine musosele fya ku America no kwisa fitulika mu mipepele. Fya Lesa, kwampulampula fye. nga twamupepa ukulingana no lutambi ne cifyalilwa cesu, tukamupepa bwino. Moneni, abasungu ni ntambi shabo ukwensha amatanta pa mbilibili. Emkwai. Lelo kuli na mayo mungeleshi tamwakamusange na mabele pa mbilibili. Ni mwali mumwene? Awe, takwali mukwai. Takwaba. Balafisa mukwai. Balafisa amabele. Uku kumbi kuti umuntu amona Mukwai. anaka no kunaka te ifyo ku mabele. Milandu ikalamba sana uyu babapela umusungu umwanakashi ukulanga ebele pa mbilibili. Nomba ubwafya twakwata ngemo nsosele bwakutila ukuyabula icha tawaishibe intambi shabo mu baikalila. Ngefyo ifwe tulelanda umuzungu tekuti mumone ibele pambilibili, lelo teifyo kuli ifwe. Ibele lya munamayo limoneka na pa station, lyamoneka na muli basi aleonsha umwana. Tulafimona. Mukwai. Lelo tefyo nomba mu cinshi tekuti tusungile intambi sha chifyalilo chesu ukutila umubili wa muntu ufwile ukuba umwafisama. Abazungu nga baleya mukowa balikwata ifyakowelamo, ifwe ifyakuya nafyo ku maliketi. Te lutambi lwesu. Abakuchipata. Abakuchipata sana sana pantu nabo tabomfwa. Amatwi yaiminina fye ku mitwe. Elyo abanesu tabwacelelwa. Amatwi yaiminina fye ku mitwe tabomfwa. Mwamona ukuti ilyo baleya ku ma sports, ku mangalo, nabakwata ifyakufwala ku mangalo, ifwe fye wabula waya nafyo ku CH. Ukusanga umuntu na chi tracksuit ne fimasilika. Ali mu ifi fyakubutuka abazungu Night dress, bafipangira. night dress bena mukati ke town. Bali mukati ke town, limbi nabekala na mu sitting balepyanga. Abazungu bacipangira ukutila chakulalilamo. Tachifuma na kulya pakumoneka limbi kamo nga bachiwasha. Usha ni bani bana baimbira olwimbo ati vinabwera mochedwa vachizungu. Ati vachizungu eh. Muchilozi tulanda ati kibukuwa. Bakuchipata baimba. Eh, Muchilozi tulanda ati kibukuwa. Eh. Kuti ni vya Chingereshi. Vachizungu kibukuwa. Eh, mukwai. Mukwai. So tatukusanya ulutambi lwesu ilyo tuleya tulelusula panono panono, tuleya tulesula imikalile yesu panono panono, eli twaisa ta nomba adopt, twaisa kumpulula nomba ifya bangereshi ifya kutendeka ukulaenda obwamba mu musebo. Mukamone ba Mwanza namayo umungereshi muno mu Zambia nga mwamukumenya fwe lya kapimpinya. Awe amatontonkanyo tayabako nokuba ifwe nangu umumonesha tapabe necho twelenganyapo nangu chimwe awe. Alepita fyaliye kumfa wise omone chifita mu biyo. Wakana okutusha mu matontonkanyo. Walabili ntafe mu matontonkanyo. Alenga abantu kulabembuka. Bayabembuka mu matontonkanyo panono panono. Panono panono. Kaya kapimpinyo omwene okapelele eryomu. Mu matontonkanyo yobe takapelele palya pene aa. Kuyo lekemya. Kuyo nomba teifyo. Nomba teifyo kuli kumusungu nangu mukamumone shani takuli mulandu nshi nintambi shabo twali basula nokusubasula ukutila abefyo baba. Tapaba no mulandu wawe. So tatufwile ukushilya intambi shabangereshi ne ntambi shesu shalipusana. Ifwe umucinshi wa kwa namayo chitenge. Emo twafyalilwe emo twakulira. Umucinshi wa namayo chitenge. Ifwe abanensu pa ni pa Congo apa. Emu kwa. Abena Congo, abena Congo. Besu bena ngo baisa mu Zambia fitenge balafifwala sana sana. Fibili fibili. Kwa bana balya ba shilu bachabwesu balya bakupika pa menso. Shishi benga bena Somalia. Amasoma amasoma na bamwenye. Banensu bamwenye. Bali konke ntambi shabo. Bali konke nomba mulandu nshi chakosela pi kunkashishe Yesu na kuli ndume Yesu muno mu Zambia ukuti tufilwe okusunga olutambi lwesu. Abena Congo bafwala ifitenge fibili te chimo. Nomba ifwe muno mu Zambia chimo fya chitenge. Ati mwala nkotesha. Bambe fasusa. Chawama okukota uwa muchinshi. Uti okukana kota wasalulwa. Therefore ba prophet Saint Martin. Imwe mu ba prophet mu musobela. Imwe lesa bomfya. Imwe pamunga mwebele mekolo kutalwa Pentecost Holiness Association kula ku John Lengi. Nde muno kutati imifwalira mu machari china ibipisha. Abengi balefwala kwati be ne kwine kuchalo twaile kwa America nga abena Zambia bali chisenda sana abalumendo kwati ati ama yo bali. Ino naba kashana na fifine fifwala fya bakunse fye na mu machari chino bafile fika muleti poshani mule bomba shani imo pamunga muwomfwa kwa Lesa a Prophet Martin. Ya ndetotera sana ba mwema pombe ya mfumu. Lesa mpale sana pesa mbireli. Fishi nkanga mwatila mwaku America mwa mufyalo fimbi even na pabe fye pa Botswana pa. Bambinga mwamone mifwalile fyo bafwala ama Zambians balakopa emifwalile. Nde ibukisha ubushiku nafumine one time Zambia na endela kwe fyalo fimbi. Ngefine balelanda nafilwe no kupepa mu church natira ushe church cha Penteolo church nshi. Fishi mwamwene. Emifwalile. Yali shani. Abantu takwalebo kutino kutila unibusa kuti naisa alefu amapepo but kali umu so udeto alefu amapepo nshuyo. So nambe notono ngataba nesu baikala shani balikosa shani. Pantu mu Zambia omu sometimes onaishile mu Zambia nasango kutila kwene fintu. Tafili bwino. Imifwalile abantu nabakopa. Nomba ukulingana nga bashimapepo, ndefwaya ukukoselesha nangula bashimapepo banensu ukutila ici lekeni tucisende tushimikile sana na mu church. Pa Sondo umulungu uwapwile, nalelanda pa mulandu ne mifwalile iyi ine ukutila te pa mulandu nangula waise ne ndalama limbi waleta ni tithe ati ba prophet tabakanjebe pa mifwele nga naufwala bwino. Kukweba cawama nga waya ne ndalama shobe but ine napususha umupashi obe. Bambi balatina ukuti ati nalatamfya impanga abakutula umutuulo. Ico cine cileonaula. Nga twatila toleshe, tulelanda ukutila Zambia calo ca bena Kristu. Nasho bashimapepo te mpanga esho. Te mpanga. Takwaba impanga iyatalama. Ninshi ni mbushi. Ni mukwai. Na Bible yalisosa ati kwaliba impanga ne mbushi. And imbushi pa kutungulula ishashupa sana. Impanga, mumone imbushi shifwaya shatungulula nani? Ulya kacema. Mukasanga impanga shilakonka fye kacema munuma. But mukamone imbushi shena shifwaya ukutungulula. Nomba lekeni mwe ma pastors tutungulula abantu betu, tutungulula ne ndalama shabo. Cawama nalale nsala nga shimapepo nalande cishinka ku bantu. Then Lesa akacita shana akanjimya akatuma abantu abakutila bakakucite support. Imifwalile mu ma churches ya naibipa ca cine. Nomba nga cakutila bashimapepo twaimina no kusambisha icishinka, mumone Zambia icalo ca bena Kristu. Abena abantu mulemona mu town, mu bus, mwisa balefwala, bena Kristu balana mu ma churches. Ca cine ba Mwansa cakutila nga taunini ne motoka yobe wabomfya bus. Tulefilwa no kunina kanshi pa kunina kushibata nga wamona fye umupando po walaikala washibata pa kuya. Ukusanga umuntu umukashana naishiba kuti anafwala akepi pa kuya mu lyelo futi amba ukukadonsa. Fyonse fya mukati filemoneka nomba twalabutukila kwisa. Nangula ku ma churches eco ndelanda ukuti atucingilile moneni tuleumfwa ukuti ama pastors nachite chaso, ama pastors nachite chaso. Sometimes ifwe bene fwe bena Zambia tatulefunda abana besu ukusanga muletuma abana ku ma pastors tafwele bwino. So palya baleya mukubembula fye ba pastor nabalanda ba Chiluba chabo yesu. Nabalanda kale ukutila umuntu muntu. Pastor na yena muntu ulya kulyako abantu baya tabafwala bwino. Mu matontonkanyo na yena alashupikwa pantu muntu. So ico icine ico abantu tabaishiba. So ino muntu nga naisa nafwala limbi amabere ali pana ndefwa deliverance ntila kabwekelo oyo fwale bwino. Then wisa. Chawama natungulula abantu abali 5 abaleumfwila than ukutungulula abantu imyanda ya bantu. Emkwai. So ichi chalatwafwa sana mukwai ifwe ma pastors tufunde abantu pa mifwalile. Emkwai ndesipe twalabwela kabili kai mwalanda pa chintu chimwe chakuti ati chamule tungulula abantu abalekonka Lesa. Ukuchilo kukonka ukuti ati nga nalanda pa mifwalile abengi balaya ninshi kalusangu atemo uli omutulo tawakulamoneka. Tawakulamoneka. Ba Mama Edna Yumba. Mukwai. Imwe muli chimbusa muli chikolwe elo amashina yengi. Ndefo mulande sana sana pa mibele ya bakashana na bana mayo mifwalile. Ndesubira tule muno kutati naifuma mu buntu. Wasanga nga balenda bana mayo nefya mukatifile moneka. Nali muno mukuchecheta sana nangu mwaenda. Tamwakasangepo ishiru nalifwala efya kutati nefya mfwalo file moneka. Isha talama nalichecheta mashiru. Bana mayo besu imwe mwebale tufundira abana bakashana chili shani. Natotela mukwaye. Bati uyu mulandu umo ukankala sana. Abakashana muno nshiku imifwalile yabo tailewama. Elyo bamo chikumine na kubaume babo pamayanda. Nalimwenepo mukashana umwe efyafwile. Kashiketi yake pika jeans kapelele nomu amatanta yonse pambilibili. Na ifumo lilebwembera fe lile ningina ningina fe. Nati mukashana ati kabili abene fyo bansangire ndefwala. Nasirita open. Nasirita itali sana. Ine fyo bafwaya abene nga kanshi lyonse kano mfwele filya file. Awe chilya bakashana mwe bana besu nabeshikulu na bamunyine ifo mwe beshikulu lekeni ukufwala kwa musango filya. Ikindi keni mwilaenda ngena mashampanga. Tatuli na mashampanga, tatuli mbwa, tatuli ntonokane inkoko. Pantu inkoko ne imbwa mukamana nangu nimbwa ile pita nangu ili yaume ikota. Bushe kuti walaipusha ati nge imbwa bushe ikota nangu irume. Tuleipusha mbwa nge ifwe. Tuleipusha nge mbwa nge ifwe. Nomba filya tefyo tuikindike. Pabunama tufumepo tuikitengo abantungwa. Tufwale bwino. Bambi kuti wasanga ali na pa bukulu lipelele noko. Nalimwene umbi akamwana akanono kalemutamba ni ku taking part. Kaletamba nefyafwele na shani. Nalolesha nati we mwana wandi we mwishikulu. Awe akata umwene ifyo ufwele tafiweme. Ulingile uwafwalako icilenda ku mubili. Kashikipa nako afwele akapapatila. Elyo akafumo kali fye ifi kwati nalimo ni kola mfimfi. Mukwai akola mfimfi na mukeshiba kala. Yeah. Nomba Akaice kakwachula. Bushe kwena cisuma cilya? Ala kuisebanya cilya cilepanga fye ubunama bwa mpanga no kukanaicindika. Lesa tatemwa. Tekweba ati balya abacita filya umusango filya napo bafwala lubembulo lubembulo. Nangu umuntu aliupwa, limbi untu alingile fye nga uno mushinku umpelelepo. Bamo nalimwene pa kwali uyu mweshi wapwile. Baleshana kina mayo ikyakindama ifi kileshana. Na kamwana fye akeshikulu limbi keshikulu. Elyo nomba kileya kunumo, umulumendo ali kunumo. Chifwile china chipata icho. Abakuchipata tabaicindika. Kabili, na kabili abena chipata nokwina filya baina mungulu mungulu. Ukwabula ukuti baleina bwino bwino. Elyo nakitalama nokutalama nalolesha nati ekwe. Muno mana kwena kwati kuntu basaile fibimbi. Yangu maywe. Nangu nga baitirapo amenshi pamusana. Kuti yaikalira nokuikalira. Nati bushe busuma obo washitile newspaper mwishikulu mu bashi. Ati awo mayo moneni chamusebanya sana nati kupikapo. Ine nshilingile ukutamba ifya musango uyu. Elyo tuye ku balumendo nabo. Kuti nga nafwala etoloshi. Apeseshe nichika ngalifike na mu makufi. Pakwenda aletangashira nokutangashira wati chipale. Bana twele mula ku America ba chabu. Filya kilepilibula nga Bali nsambilisha kono kwendela. Ukulolesha kwati limbi naifishisha. Mulamona abana abanono nga nafisha. Chilafya pakwenda. Kuti aletangasa fi. Elyo ifyo ifya mukati nafyo ifiputule ifyo. Kifitilepo na fititi. Mabombasa. Nokununka chilenunka. Bamo tabachapa na kuchapa kali tabalolesha nokutila iyo nachilambe iki kiputula nifwale ifi. Iyo kuti abikile fyo fine toloshi mu matanta. Nati ine nga ni pang'anda pa myandi nga mwishikulu kuti namutonsa yapo na panshi. Kabili alefwa ukwenda obwabo. Awe chilya te kisuma. Umuntu, umubili wa muntu walinga okukindama, okukindikwa. Umwine aleukindika, icho twabela bumuntu. We muntu walinga okukindama. Mu mifwalile. Nafwe bana mayo nga muli abalandili abana bandi. Ifitenge filakindamika umuntu na mayo. Kuti nga nafwala muno nshiku mumone n'abasungu bene abamwati bamulelandapo. Nabana basambilile okufwala ifitenge. Twalipo kumo ku party mukwaye mwana wa muntu umusungu nafwala echitali na pakushana aleshana. Aye ama ntonoka ne amasha ya Chizambian. Noti aya ya filimba. Awe bwino bwino fye wati fye, ya uyu aliko pa uyu te musungu mwina Zambia. Emkwai. Nomba we mwine we mwina Zambia no buntu nse bobe. Ni woyo isalule na ponga ni filya batila ubukwebo bushimoneka tabushitikwa. Pantu nga bushena tomato pantu tomato nga natantika tomato. Afimbilepo isaka. Bushe baka ushita tomato. Nifela nabakashana bafilo kuba. Efyo nabakashana balechita. Teti upwe. Teti upwe mmone ngani kumusebo ilya road ya Addis Ababa Drive. Ala kuti mwapapa mwe bana banje. Bashikulu bashikulu basata mupasho utushe mu chucha kwa Lesa. Emkwai. Mulembo wa chipuba. Upwira muri tumba. Upwira muri tumba. Emkwaye. Alanga balebutushye emyoto kachipe shamana. Emkwai. Abana ba bantu. Ushenishi kisuma kilya kipalire kububwa nomba tukusanguke mbwa. Bakana besa ndespila tulekonkana bwino bwino nga mukashira katondo umwe tusumpwile lyashi ili kumine imifwalile ngomusunga. Natupale tuishe chefu tumine kotumate. Mwabwele nipo. Mwe makombe ya mfumu, tuchili fye mukwai na programu ya ntambi shesu mu chipande ichakulekeleshako kuno ku ng'anda ya mulabasa wa fikope, umulabasa uwilolombe mu chalo chesu icha Republic of Zambia, umulabasa wa Prime TV ni ntambi shesu, umo twampene mukwai na bakanyekanye muno kutati twatwala ulunga lwa chalo chesu cha Republic of Zambia pantanshi. Bashikulu ba Patrick Chabuka Lyondo, mwe chimbusa mama yumba fuma mukulanda okutati imifwalile okubipa, elo makamaka nga twalosha sana sana kuli bankashi yesu bali babashupa sana, filya batila ati uwamabele talangwa nshila, balishupe chine chine kufwafye kumwalula okutati kwena ifi imifwalile taufwele bwino. Imwe muletipo shani ngefile basosa okutati bambi bamona okutati nga taufwele ifitenge ninshi tauli mukashana, nga taufwele nga wafwala ifitenge, ntile mukwai, ninshi walakota, ifyo abakashana bengi balanda ati mwalankotesha. Kanshi elo limbi bambi bamona okutati limbi nokupo teti bopo nga chakutati balefwala fye ifitenge. Lelo ifintu ifinga futomula bashikulu bashabwesu uko abengi baupwa fye te ekala fye muilinga fye umwanakashi uyo bamukonkela bayamupa bamusubula. Mwe muletipo shani pamo nge chimbusa? Bushe ukufwala bubi bubi ukulaenda nefya mukati filemoneka elo nomba benga kupa? Iyo, ico ninshi tecupo bamwansa. Nani wingatemwa ukuya upo muntu uumonwa kuli bonse? Ati chende bwamba. Alifulila limo. Alifulila limo. Kwali balala chende bwamba. File balachimona file tulanda mu Chibemba ati amamotoka abe machenda bwamba. Mu Chibemba mwabeza ati inama ya pelungu imona wonse. Nomba ifintu alilanga pa bilibili. Chimwala chiwala chikonkelo takuli. Takuli chikonkelero, ati koso talya mpande. Chikonkelo shinga. Empire. Emkwai mwamona bamwansa, ukubwerera ku mashiwi yakwa Lesa, ukuya ku mashiwi yakwa Lesa, ndesubira umuntu wonse urefa okwikala umutende koma acita stick pa chebo chakwa Lesa, aikelele mu chebo chakwa Lesa, pantu mu chebo chakwa Lesa emo tusenda amano ayakuti twende bwino nokuchita ifintu bwino mu chalo ukwabula ifunde. Tulalilandepo nakabili kunuma uku kutila ifunde elyololola omuntu. Tulafyalwa fye bwino filya fine, ngolefyalwa fye oleya fye oleya fye apabula ifunde, tawakakule bwino iyo. Mwamoneni efilya tutasha abatantike amabuku ya mu chipingo chakwa Lesa pakuti bese balondolole. Nga twabelenga ibuku lya Bena Roma, emo Paulo alondolole bwina Kristu bwino sana, ukubupela shape yabuko pakuti twishibe bwina Kristu chinshi, bwaba shani mu bwiku lya Bena Roma. Efyo kanshi ifunde lyalenga umuntu ukwiminina bwino mu chalo. Ukulosha ku lubali lwa mifwalile, Lesa wesu asangile ba Adamu na ba Eva, ba mayo na batata ba Eva, ba batata ba Adamu, nabalufyanya, bayaipangila amabula. Mwamona ukutabataba kwa buntunse fye kwaba. Nomba njebeni mwe bana bakwa Lesa, ibula lyalaikala inshiku shinga ku mubili? One day. Yakula nokukula, mawazi fye yalokota kabili wabwelela mu bwamba. Eco nomba abapangile icintu icisuma sana, ayasenda emikupo ya nama nokubafwika. Ulati umuntu alichindama menso yakwa Lesa. Umuntu acindama ye, pantu apangwa mu chifanizo cha Mulungu. Tikasikambako na chinyanya. Muchata. Ni program ya ntambi. Tundu fyonse mkwetwa. Mu chifanizo cha Mulungu, muchata chakwa Lesa, kali mu chipasho chakwe emwe tafe bashima pe emwe mupangire. Kanshi twalipala Lesa spiritually. Ifila fine fye tutontonkanye fya kuntanshi kuti kwena nga twachita ifi kuntanshi kuti chaisa tubele ifi, efyo na Lesa wesu. Nomba Lesa wesu wena alifishibe fya kuntanshi, alishibe fya kunuma ne fya kuntanshi fyonse. Nomba ifyo pa kumulandu wa kutabataba kwa buntunse bwesu nefyo twachitile kunuma tulalaba. Lelo ilyo twatontonkanya bwino ifya kunuma tufimwena, ifya kuntanshi tufimwena ku fya kunuma. Mwamweni no, ilyo tulelanda pakutila balefwala bwino, tulebwelela ku lutambi lwakutila abantu mu chalo bachindame, pantu umuntu tengabanga nama iyowo. Inama iyo Lesa abumbile filya fine nokuisha fye ukwabula ukuipela ichakufwala, lelo enkoko ashipelako amasako, inama nasho ashipelako emicila. Imo kuti wasanga naiponya umucila, yapita ile emukwai ninshi naifwala. Fyonse fye Lesa abika kufyalikwata ubuyo. Ubuyo obukalamba sana. Nomba pa mulandu wa kutabataba kwa buntunse ifwe bekala chalo tulesa mukuisanga ukutila umuntu alefwaya ukusenda amano ya bunama eyo afwale pa mubili. Pa mulandu nshi? Inshita tufikilepo ili iyakakana. Abantu icili mu matontonka, namwishiba, ubupulumushi, ubulalelale e climax ya lubembu, ya bupulumushi bonse pe sonde. Ilyo abantu ubulalelale bwafula, ninshi baleipalamika ku bonaushi. Okay? Pantu ilyo Lesa alebakanda ku numa, twaishileisanga ukuti abaume balebembuka na baume banabo, banamayo nabo na baume. Awe fyabipa icacitike mulungu anabwelesa chionongedwe. Ifyo fyacitike ni mu Sodoma na Gomora. Emukwai. Sodoma na Gomora. Emukwai. No Lesa aleterepo ukonaula. Kanisa pali ino ine nshita filya fine bamayo abafyashi besu balandile balumbwilepo ka street kamwe ifi ukwikala inkashi shesu. Bela sana pabwelo ukulanda ukuti ati bela tuchinga ino nshita nensoni shalipo abashikulu bachabwesu banamayo baleisa pa munkolanya. Nomba echifwaikako ndebukisha mu buteko bwa bashikulu ba Levi Patrick Mwanawasa, my namesake Patrick Mwanawasa Levi, may so rest in peace. Umwe wabo mukwai utushe mu chibote. Mu buteko bwabo abalumendo pa town center mu menso yandi napuswishepo no muntu umo waishile nina mu motoka yandi na mayo bambili okubamya kabili ofyo ufwaya okwenda obwamba nomba leka tufule fye nakakene tulekumona bwino. Ndamona n'abalumendo kupala pa ni pakuli matawa. Pakuli matawa fyalichitika. Inshita shimo kwena nangu limo limo kuti twalanda ukuti ati limo balabomba umulimo usuma nga nshi. Wafusha kuba nkashi shesu. Nicho baubomba bubi bubi. Mkwai. Baubomba bali fye bwino nomba bachibomba bubi bubi pantu mulaba ulupako olwingi ulwakuti muli ulya musango nomuntu kuti baipaya nga achitile fikansa. Nomba nga kuli fye funde lisuma lyakuti bane uwo mwasanga aleenda muli uyu musango mwikateni nokumutwala pa polisi. Ndeswa ni kuchala cha Uganda kulya bashikulu bacha babindile ama miniskirt. Mkwai. Balibindile ama miniskirt atatu efa ama miniskirt nokusaina nefunde lyapita. Mkwai. Bayamba nokulabeka na muno mwine mu Zambia nga chakutira chali muli uyu musango. Nomba bati human kwena rights. Mkwai ko ndeisa insambu sha buntu. Nomba ishi ne nsambu sha buntu no shalikwata apa kuperera. Tabalanda ukuti ni nsambu shandi lelo nayalala ku state house. Pantu chili mu nsambu shandi. Naine wine ndi citizen. Nalala ku state house lelo. Baleya kuikata panshita ipi uleya isanga kunche ndio shabalamonapo nokuya kuchita ifyo baebwa. Nokuya kuchita ifyo baebwa ukuchita ababefyo. Mama so nga kwali kwefunde fye. Ilya nomba nga chakuti chichitike ninshi mwe abafyashi besu pa mayanda nga bamayo na mwe baletutamba pa mayanda. Epo tubombe bwino ku bana besu. Tubalange ifya kufwana pakutira omuchinshi ulemoneka mu kyalo. Tekuli bana mayo beka ngemo bamayo bachilalandira. Ne fibalumendo fine fimo kufili. Ulesanga ni chi conductor cha basi na chiya fyantamana na pamwinshi itoloshi na lisensera. Umona mupili wile fenati losha matakoko. Kana ikanili hapa na losha matakoko. Tefi yo. Ulebombele chintu. Mkwai kabili alande fena ngalefu anga wamaka angume. Nomba kwenu na ne wina amaka nali kwata. Prophet, muleti poshani pamulandu wa mifwalira abana mayo kulaendanga fifuna mwachendo kutati mwali kuchalo chimbi kumwaile mona fya mipamba. Na muno mukatika chalo cha Zambia ko tuli mona bakashano kulaenda na tuatira fe bwamba fi. Mwasanga nafu alela ya mukati nifimbi fimbi fye mkwai. Naba kuti fye tachi kuti wala bishati busho umuntu kwa fumili kwali babantu. Nangu kutontunkanya kwa bashani. Mulya mu mano mubongo. Ushensande sande shambiri shenda shani muleti poshani mo shima pepo prophet. Natotera sana mkwayile sampale sana palichi moneni ninkwata buku iyi. Eti bayimye bwino bwino. Ngamwatira mwiloleshe sana iyi. Ifi fyonse mulemo nefi efyo njimishe umwesho uno ndesambilisha pamulandu ne mipashi yako wele fyo ibomba. Mu bantu. Ngamwatira muloleshe bamwasa na mwishibe finge fyo lesa bomba tulepepera abantu balepo line. Tulapepera abantu abalwele ama asthma, ansa, BP, sugar, ifyupo fyalekana lekana. Filya fimbi tutilanga twapepa muli chimupashinga chafuma efilya mulemo no muntu ambo kutoloka ushalenda ambo kwenda. Ushalemo nambo kumona ushalelanda ambo kumona. Mwali chimupashi. So ili mbona chipela ti eze muli Psalms amalumbo chapter 127 verse 1. Ilela ndo tangalesa takulile nganda bakakula kuti bakula pafya. Ifi tulelanda na tutote uta pali bana chimbusa pa bana bashima pepo. Banacimbusanga nga bafunda ifyabo, bashimapepo na bena kubikapo amapepo yo tutila deliverance, ukupuputulwa. Tumutwalo. Mu Chinyanja nshishibe ifyo bengalanda. Deliverance mu Chinyanja. Kupuputuka. Nabo balanda ngotunya. Kumasuka, kuba masula abantu. Kumasuka. Kubachosa mu mizimu yoyipa. So kuli mifwalile imbi isa ne mipashi yakowela, kuti mwalanda limbi mwaumwe omukashana mukamwipaya fye, kanshi chilefwaika limbi mapepo. Echo tubeleko bashimapepo baisa baleta filya fine muleleta abalwele, tulebapepela balepola. No, na kumifwalile kwaliba okupola na kwena. Nga mwampepela omuntu, mukasanga echimupashi chilye chalemupela ifyakufwala ukuti afwale ububi ububi, mukasanga aba muntu. Umuntu uyo ali ne mipashi yakowela taba muntu. Muli omuntu Lesa amupangile ngefi bachilalanda mukwai, usanga Lesa efyo akupangile tefyoli. Satana alingile alingilishe mipashi yakwe ukutila ikupele mifwalile ingi, pantu kufwala okubi ni mipashi iya ule, nangula pa Chisungu aleti adultery or fornication. Emipashi ilya, nga mwasanga omuntu alefwala ubi ubi, alefwa ukuchita attract abantu abalekanalekana, apondola abantu ati abamwansa imwe. Nga mwasanga omuntu nafwala ubi ubi, mwalamona kwati nomukashi obe abipa, umukashi wenu abipa, ulya nomba awama. Bachimbusa apa balamona kwati umukashi wawo nomba kulya abipa, ulya awama. Balemona kunse. Pantu balemona fye kunse. Ati mukati kwali baisela baba kuchipata balanda kuti ati chikunyukunyu ati Mukati muli nyelele. Aha, echo ndefwa okukoselesha na bamunyina balengu mfwe. Nene ndi mulumendo nangula ndi prophet, fyabupe fye fyalipusana, fyabupe fye fyalipusana, lelo tuli chimo chine. Nene ndi no mubili, ifipusenepo ifi filya fyotila kuti namona ifya kuntanshi, namona nobwafya ukwete utaulanjeba, nalakweba nefyalauchitikila kuntanshi, nefyo filya fine njeba abantu limbi namulesha nobulendo, ninshibe fyalachitika. Nomba kubupusano fye ebulipo, lelo ukulingana no mubili bonse tuli chimo chine. Prophet, pastor, minister, bishop, President. Balikwata feeling eyo nangula nichakolwa naye nalikwata kainge chimubili ichi. The moment wamona fya amenso, ninshi make sure mubili wonse nauya. So ichi chine echo ndefwa ukoselesha na bamunyina ukutila mwisula abakashi benu pamulandu nemifwalile ibi. Apati ifwe twalapitisha ukufunda. Leo nangula tulefunda, bambi tabachinja, bambi bakulachinja. Ndeibukisha ba mwansa wesu last year, abantu elo nafunda, twali ku crusade kwa Kanyama, balisalete ifyakufwala ukutila fyocheni fye tumamini tunshi, bambi balefwa tulya tutumatumbo, ine ndanda tutumatumbo twa nkoko. Utubalefwala pali ndakai. Ehe, tulyo twatila afwala kuti afwala nomba abikako chimo kunse, nomba usa nafwala fye keka. Obambi balesala mukati ke town nafwala fya. Nafwala kalya kene keka fye, takuli ukubikako nangu. Kwati ni nsokoshi. Aha, ine ntila matumbo ya nkoko. Elo ninshi Tulya elo ninshi twine. Alina. Alina ifi nalina ngefimona aba ku Zimbabwe balina kulya na. Especially abakuchipata. Teti ndande sana pali bakuchipata pando panine nayimirina pali bushimapepo kano nga nafumapo. So Emukwai. ndelanda fye ku muntu uli onse nangula ni kalubale, ni mubemba, muswaswana, Mutonga. Mutonga waku Tanzania, waku Congo, bonse limbi mulengufu imifwalile ngakuti twakopako naifwe abanesu filya fine bachilanda ati imifwalile ya ifitenge. Ndomfwa bwino sana nangula ku Tanzania, ile ku Tanzania balafwala bwino sana nefitambala bwino bwino, but problem ileshupa ifine bambuya balefunda pano, waumfwa ati aba bakumushi balikula kale bakote. Ichi chine umukote akashala iwe wafa. So Lesa twafwe sana. So pati ina ifwe tulefwe okwafwisha sana amapepo, okubapepelela abantu bafwile okwisa ku So chechi. Uyo mulimo muleubomba sana kulukuta lwenu. Tulepepela sana abantu fifi na abantu balepola na kumifwalile balepola abengi Nomba sana. Ubwafya buli kuli ba imwe mwe bashimapepo, ndesupila na mukwata umulimo ukalamba nganshi wakumona okuti ati inshita ingi muleposa sana sana ku ile yakuti ati ukanonka, ukachita, ukakwata promotion na fimbi ifyashala, elo mwasheyo milandu ikankala sana ngefine mulelanda okuti ati imwe olukuta lwenu namwe imyalulu isuma yakumona okuti ati mwafwilisha imisepela na banamayo elo na balumendo pa mifwalile isuma. Mwe sana sana ukanaposa sana kushitisha ifi tulemona ifya kushitisha shitisha ama sticker, mwakopo echipicture chenu ati mwise mushite mubike pa motoka yenu. Namenshi. Mushiteko. Imwe mwalumbuka sana ukuchila mfumu Yesu Kristu. Ichi chine chiletera obwafya abengi. Ndefo okulanda okuti alekeni na bashimapepo abengi twitwe Lesa atutume, abengi natwituma pamulandu na business. Ifi nemulelanda kangi abantu balefwa okunonka ifi, mwasanga ndemona mipamba yonse ilechitika, mulesanga ifi nemulelanda umuntu aleshisha ati anointing oil ya chupo. Nomba ifi tulelanda ati ya cupo, iyi ya malwele, aya amenshi aya anointing oil ni 100 kwacha, 200, amenshi aya ni 50 kwacha, kuti washita nangula washita, fyalakucita ishi, walaleka ukufwala bwino. Abantu icilipo ni business lelo fyafye, icuma cafye. Moneni abandalama balefwa balefisha. Icikalamba ico tulelandapo cakutila abantu nga mwapokela Yesu aba mupusushi wenu, ne mifwalile ilacinja. Umuntu wa mwina Kristu, lekeni paba ubupusano umwina Kristu no wa kunse. Paleba nomba patapaleba no bupusano. Awo tapali Uwa ku bar no wa mu church tafilepusana. Pa mulandu wa shani? Amafunde yo pastor yo walabika mu church. Lelo nga kamoneni ine nga waisa mu church banani, tamwakasange umuntu nangula nafwala katolosholo kali tumbo, nangula maipusta, shamwebe but alamona fye abantu ifyo balemoneka. Nangula acisa nafwala nani umwine alabikako ne chitenge nga mwanakashi, pa mulandu fye wakumona ifyo mwapanga palya. Ecilingi ecalinga ukutila tucite bashimapepo. Lesa alatwafwa pali ici. Na mini teti muimone. Nangula acifwala mini alasanga ifyo abakashana bafwele, alamona umwine fye eka alalomba icitenge. Efyo calinga ukuba mukwai. Ndesubila mwamfwa ba mama Yumba fyo Mukwai ba ine. prophet balebomba ku lukuta lwabo. Cacine. Imwe pamo nge cimbusa kuti mwatipo shani? Bushe ubu bwafya bwa kwaliba cinama batila ati defilement, elyo kwaliba no bulwele ubwaisa ubwa HIV na AIDS, elyo na malwele yambi ayalwambu, utuswende no tusele, bushe kuti twapwa mukwai? Iyi mifwalile nga yakonkanishiwapo ba mama Yumba, imwe pamo nge cimbusa. Natotela mukwai, namwishiba kwaliba umo ulya waimba lulyo lwimbo. Aimba shani? Imwe muleimba Aimba ati kuno kuimba. pa ntonokane. Ati pali sketi, pali mini Imbeni ko sketi. voice ndo kwa mwe. Awe nalikwatisha ikile. Ati pali sketi palya, pali amalilo. Petoloshi, zipu ya etoloshi ilya, naikwata amalilo. Tabepa iyo, tabepele ulya waimba filya. Amalwele nayo yawange ifishimu. Elyo abantu abene abakashana ifyo balelanda mfwate kabili ni nshita nga yafika. Inshita nga yafika we mwine ulefwaya fye ukuti uleya. Ushile abana obe nkito nga ni aba abako bati ashile limbi afwa, asha na abana. Abana bashala balecula. Filya fyonse abakashana nangu banamayo bamo tabaletontonkanya. Abaleshala baleculilamo lupwa lulya ulo washa pa calo. Bambi kuti balikula fye ne ciyanda icikulu nomba umulandu wa malwele aya yaisa. Limbi balume kuti icintu ni ci nampo nga ni calikwata icifulo fye icikankala elyo caya mwa misisi umo. Ifi fya kucipata ifi. Ala no kucila nge fya kucipata mwe bana. Elyo nga naci pa kwenda palya cilekakasa fye. Bana mayo bebele na pafwe mbulande. Kanshi ca malwele, amalwele yaisula fye fulu. Please twapapata mwe bana besu na mwe balumendo besu, twapapata nakeniko ku mitima, fwaleni bwino. Mwilafwala lubembulo lubembulo lunkumbwa lulya. Muleimya abantu imitima kibi, Lesa tatemwa. Lesa akamikanda. Ashikuba chabo. Mufanda ba mama Yumba. Emukwai. Ati mulebembula abantu, Emukwai. mwe bana kula. Ati mwe wa muntu waba Waba mukutwi. mukutwi. Emukwai. Bushe muletiposhani mwe ati ino nshita kuli amalwele. Ndesubila mulalanda po ilingi ukuti ati tashilinga imyaka yafuma kunuma. Ino nshita kuli ifwe balelanda ukuti defilement, kwaba HIV AIDS, kwaba utusele na amalwele yambi alwambo. Limbi abana kula tumemona ukuti ati fya mwana oseka mukwai. Muletiposhani pa chimbusi elo tulanda pa mulandu ukumine imifwalila tukufwala kulondolola umuntu. Emukwai. Ifyo fintu mwe bana kukula fwe balekula. Emo fyaba. Mulya shimapepo asosele ukuti nane wine ndi mulumendo kwena fuma fya papo. Nane mu mutima nasumize nati ye tata tawikala ku mulu awo. Okuti umabwela che pa Saturday, Sunday walalikira then wabwereramo kumwamba. Kumwamba. Pamene pali chiba, pali vyaulo paja. Ndiye pamene amapitiro yenda ku nyumba. Ati chinyanja nali chishibai. Iyo mwana wandi ukakukila na ku. Kuti bashimapepo bapita pala pene pabe fikula fya mabala, fya mabyaulo. Apa botukulwa twa bupulumushi nabo bepa benshilepo bapita. Na bantu abalefuma mulya balabamona. No kwelenganya no kwishiba ichafuma chilya chitwa mulya. Bantu bantu. Ashikuba chabo, temwashiba ukuti ati mukuchecheta okwingi, nga bana abakashana ilingi bashimapepo bakonkana sana. Mwashiba icho? Eh. Mu lukuta lwa Katolika mwaliba balabe bati abapatili aine basaba futi bama pastors. Nomba abana abantu katushi mukutontonkanya bana mayo n'abakashana ilingi balakosela sana ababomfi ba kwa Lesa. Ni ifyo fine. Bamo bamo tuletile te bonse mukwai. Te bonse. Kaye bachilanda okuti ati bantu na bena. Nomba katushi mukutontonkanya kufyo batontonkanya okuti ati nimbi bena balapusanako pantu ni bashimapepo. Nshishibe mukutontonkanya kwa Itontonkanyo lyabo lyakutila apo ni bashimapepo ninshi balomfwa nalayabako fye neka. Chine sana. Nalayabako fye neka ni shimapepo alomfwa. Namalwele tete akwati. Tete akwati alomfwa. Bali bufinga balisa umfwa ati bali kuli bashimapepo kwa bali na baby. Ali ne myeshi inga ati 9 months mutuntu. Kange nafuma kuli shimapepo. Shimapepo emukwaiye. Nomba mama imifwalile nailete fye mulandi ati defilement. Ukufula kwa malwele. Mulandu nshi fifulile mulandu uyu wakutila ati ifyo Lesa atubumba amatontonkanya y'abana mayo n'amatontonkanya yafwe baume mwebekela chalo fyali fyapusana. Umwaume omfwila ku menso. Okay. Umwanakashi amwena ku matwi. Namayo nga yekele veta palo chomulela nabafyo mutende bwino bwino fyo. Kumfa wise wasa munyaka nwambye okulanda efyebwe efikulu efikulu afungaika. Shifwe tapali nechebo mulansheni nanko kuyamona fye muntu. Atendeka okulabilinta ukutusha bwino mu matontonkanyo kwabula. Nomba nga chakutira mayo naye mayefe nayichindika. Nafwala bwino fila mu Chingerezi balanda ati modestly. Bana mayo bafwale ukufwala okuyene. Mwachimona ukufwala okuyene. Ukuichindika kwa bashifu nokutusha mu matontonkanyo kukaba okwingi. Lelo kwali bafe n'abafunuka bakuti tapali fye n'ekyamwene. Aya kumbo fye omuntu fila fine. Ayi maya ala pepeka shani ba sister number. Eba twachanda nabalanga kuti ati bale bombela pa ati pa mipashi ya Emukwai. Imipashi ya kowela. Pamo ni mipashi ya baleka Kwali kwa fye mapepo. chimupashi fye Bafule bamwe chimubomfya. n'aba prophet. Ichimupashi fye chimubomfya. Bamuwakutira fye nayikuta n'okwikuta ku ng'anda okwafumire nayikuta nafimbimbinga twati nafimbirwa n'okufimbirwa. Chinyanja ati akuta. Akuta. Manje wamene akuta uyu sakutira yayi. N'efyakulya lyali fyaisa. Nga twatira limbi mayo efyamusungire n'ensala ku ng'anda limbi nafyenga emikalire nasangula omunanko mushimbe mu ng'anda we twati limbi katwishiwe mwine pantu taumfwa Mulando okufika pakuti bamona fye tili fyakulya kange mulefunda kuti la beshibe abantu. Bafwire n'abeshi tamwishibe kwena mwabale. Awo nabo. Twatotela. Kwali omukwai mu mikalire kwali baba mayo efu mu vya especially kubakashanta tushibe nga fyakulya balelya nga mafuta ya balesuba ayaleba kwisha ensala baliya mukusangula bena myawe abashimbe mu mayanda. Nomba pamulandu wakufira okutekanya abana bena ilyo babula akatina kakuchebo kyakwalesa bafira okwikala bwino baba baleswaswata baleswaswata imbali. Nomba nakyo ekyo twakwatire bashimapepo twakwatire entungulushi mu filongano fyesu wayalanda kuba bwanani na kulukuta kuntu usangwa nga taupepa Lesa kabiyeni kufimbuse efyamyofishe muyelondolola obwafya ubo mulepita mupang'anda kusuka mwabweshanya pamo. Pantu amashu yakwa Lesa mu chipingo chakwa Lesa efe yatweba muleba pamo pe kulingana na bena 1 abena Korinthi chapter 7 emwaba amafundi ayo kuti mwaiberengera mwebene muri fingi efe tushingalanda pano pa pamulabasa pantu bengi abaletumfa. Emukwai. Nga chakutira twakwete eshuko kwena nshita tufikirepo ichi chena tatwachipite mumbali kaite kuti tuchikanye pantu fyabana mu mashu yakwa Lesa kukesa benshitesha yafya pantu abana bakaba bachintomfwa kuba fyashi babo. Abantu bakaba batemwa okwangala okuchisha okutemwa Lesa. 2 Timothy. Emukwai. Chapter 3. Chapter 3. Mama aliberenge chipingo. Abali bashimapepo. Berenge chipingo yo. Yo mwashana kubena chipata. Iyo ba pantu batata bali abena Kristo ba David Yumba. Emukwai umupashi. Mutushe mu chibote chape ba David Yumba. Eba twavuisha kuno kuti ne chilongano cha simwe mwero chile ufika pantu balelisha nyimbo sha simwe mwero pachilimba. Emukwai. Bazatika simwe mwero na chilongano kucha. Ati ni mayo. Emukwai awo chachini. Nomba ile twamune shinshita sha musango efi chile chitika pesonde. Lesa tatusha pa mbilibili yo chawamina Lesa wesu mu mapinda Yesu mu chapter 6 kansha umwana omwali nokubela pantu elyo akula takete shani takafumemo. Mukwai nga chashupa ukumfwa mu Cibemba, mu Cingeleshi balanda train up a child the way should go. Mukwai. Nomba ilyo tuleyafwa abana besu pa mayanda tabakesefuma muco tulebasambilisha. Ndesubila ecingatwafwilisha fye ngefyo natukwate ipalo lya kutila tuli na bashimapepo nangu te aba beka na bambi bashimapepo uko muli, kosenipo ukufunda umukuni wenu untu Lesa amisontako ukuba bacilolo, pantu inshita ili no kwisa ilyo Yesu akesalonganike impanga shakwe no kuti kacema akabe unga umo. Nomba iwe we ushacemene bwino pa mulandu kwene filonganino tulesebanya ishina lya kwa Lesa kuli bashimapepo mo te bonse, lelo ninshuka pantu nacilalolelo kuti balufyanya ukulanda pakutila mbebawile muno mwine. Nomba balelanda Nomba muno nico ni ba prophet. Emkwa, nshisuminisha nangu bali 5 mu lukuta ulo ndetungulula, cawama 5 abaleumfwa amashiwi ya kwa Lesa, pantu 5 baletwala capamo ululumbi kwi ku mulu. Nomba kuli bashimapepo bamo abashilesakamana pa mifwalile ya bantu. Cikulu fye kalusango. Kalusa, ala umo muntu aile ku cilonganino cimwe ifi, nici fye kwena ndi mwana we funde nga nincilumbula. Ailandile ukuti naciyaisanga uwapelelwa, naciyaisanga neka. Ine ntile ni ku cheichi, nje nimfwala mucinshi mucinshi, nimbikako ne citambala. Muno mwine mu Lusaka, capital city ya calo ca Zambia. Ailesanga ati abantu kwali utumamini, kwali ututoloshi, elyo icilimba caisalila, kabalefwenkula. Ukushana nako nsele nsele. Ati awe na nshakabwekeleko, naciisanga neka. Bati cilo fulu abantu, fulu. Fulu abantu, cilonganino ico. Inambala yabo mukwai. 0977 63 13 13. 0977 63 13 13. Prophet Martin, amashiwi akulekelesha. Ya mukwai, ndefo okulekelesha na mashiwi akulanda naumfwa ukutila pakutila tucite tucingilile n'abana besu bacikumyako pa milandu akutila kuli bambi bashitata okusanga mu ng'anda balala fye nsala pa mulandu na banamayo. Ndefo okulanda ku pati ukuti balingile okubaleta ku mapepo bambi banamayo te bufwayo bwabo. Kwaliba ifyo pa Cisungu tutila ama spiritual husband, ifine mulemona ifi mipashi ifi filengila abantu kusanga bambi balalala fye alelota alebembuka no mwaume umbi kutulo. So cilya cine okusanga nacimupwisha ensala, kanshi cimupashi calimupa. Umulume nangu lenga fwaisha santa kuli taleumfwa ne nsala omwanakashi fyonse fyaliya. So nisha alikakwa ne mipashi. Alikakwa ne mipashi ifyo solution tete ku chipatala panado tete ibomba alefwako kwisa kuno kumapepo. Tulebakakula. Twamisanga shani? Uko wenga tusanga ifwe tusangwa pa John Lenge fye papepi apa kunuma ya Puma filling station mu muse wa Kafyuwe Road. Nga baleisa mukwai pa sondo, sondo yonse tulapepelela abantu pa Wednesday pali Chitatu tulapepelela abantu 09 hours lucelo ifwe lyonse to 13 hours na pa Saturday napena tulapepela abantu. Lelo pa Tuesday bonse abakwete amafya kwisa pa Tuesday napena lucelo kumona fye na ba prophet ifine. Mulalipilisha? Awe ine nshilipilisha. Nangula amenshi waisa fye na menshi ayobe fye kukupepela umukashi obe akakuluka no kakuluka. Bambi abashenda balenda through ifine ne mifwalile fye ine usanga umwana acinja no kucinja. Nangula muntu wapena efyo tulebomba tatulipisha olo anointing oil we mwine waisa naye na washita pantu ifya kulipisha indalama ishi eshilelenga abantu na maka yakwa Lesa yaya. Ifi fine teti nsakamane na bantu kainge nishindekonka fye indalama nangu nafwala ububi kainge makwebo nalibika mu church. So ifi fine efilelenga na bantu amafya ayengi. Church nayonaika na bantu nomba tabalecetekela na pastor pa mulandu wa ifine. Lelo ndemweba kuti ama pastors abacineko bali. So tiyeni tumone na menso yesu. Namba yenu abalefwa kumitumina. Mukwai namba yesu mwe balefwa kututumina. Airtel ni 0977 67 34 24. 0977 67 34 24. MTN mwe bakwete MTN ni 0966 67 34 24. 0966 67 34 24. Mama Edna Yumba. Mukwai. Amashiwi akulekelesha ni nambala yabo. Ewe mukwai apa pene pashili pakuleka mwe bana besu twamikonkomesha bikeni kwa matu na mwebe shikulu alekita kile iwama twalasebana na twalisebana no kusebana na kale mu chalo chesu cha Zambia. Ichalo chimwe chachindama icho Lesa apala. Please twamupapata. Na phone number yandi 0976 010257. Mwilashipula bakana besa, bakana besa apene epo twamenya programu ya ntambi shesu. Ndesupila twasambililako kamo atimwa tubili ifyashalapo mukwai tumwalundapo. Nacikwata icimbusa bashikulu ba Patrick Chabukaliondo abasupola bwino bwino. Nasakwata na ba Prophet Martin Surimba kufuma ku lukuta lwa Pentecostal Holiness Association muno musumba wa Lusaka ku ncende ya John Leng. Iyo nasakwata na kamukashana mukwai ka mama Edna Yumba akachila filo mukwai kulumbula nambala yakako epashili pakuleka. Twatotela mukwai bakakupo twachenda na bena ba Alan Kabinda elo na ba producer wesu inamankalamba ba Elfas Chileshe Chimfwembe okufuma kuno kung'anda ba Swafikope ne kalume wa chalo Elvis Mwansa Peribati mwana chipetu wa chipili umwana wa bena mfula tuleti ya twaluka ngefishimu Lesa mukulu amupale. Bye bye. Amen. Totela.